Helo bawb! Heddiw, rydyn ni'n dysgu am liwiau'r enfys. Sawl lliw sydd gan yr enfys, Dotty? Ie! Saith! Waw! Beth am ni ddysgu'r lliwiau gyda'n gilydd? Bant â ni! Y lliw cynta yw coch. Coch fel calon. Nesa, mae'r lliw oren. Oren fel moron. Hmm, beth sydd nesa? Ie! Melyn! Melyn fel yr haul. Ac yna, gwyrdd. Gwyrdd fel... Da iawn, Dotty. Gwyrdd fel dail coeden. Tybed pa liw sy'n nesa, Dotty? O, ie! Glas. Glas fel morfil mawr. Nesa mae gyda ni liw o'r enw indigo. Indigo fel blodyn pert. Ac yn ola, y seithfed lliw, fioled. Dotty, beth sy'n fioled? Wel ie, y balalŵn. Da iawn chi! Chi wedi dysgu saith lliw yr enfys. Hwyl am y tro!